Helo Cwldwd, fi yw Cwldwd. A heddiw, dwi ddim wedi marw, dwi wedi rhoi popeth I fewn I gist. Phew. Yay. So, ar ôl recordio, eisiau farw, ond achos gan I gwely, eisiau fyw. Yay. So, dwi am fod yn recordio 2 fideo llai. So, by the way, dwi'n recordio fideos fi 2 ar y tro, achos... Whoa! Oh my gosh, oedd hynna mor weird. So, bod dwi'n gwneud dwi'n recordio 2, a wedyn, so, ella bod chi'n cael hwn, ella bod dwi'n uploadio'r fideo yma ar y 8fed. Dwi'n yn gwybod, ond mae ar 6fed heddiw I fi. Okay? Yeah. Ond heddiw, da ni, dwi, ond da chi, yeah. Okay, so cyntaf dwi angen cael llo ydi lamb. Charcoal neu coal. Sorry, just, come on. So dwi'n canol wneud banner fi. Wel, mae yna editor cychwyn wneud banner fi. She just dweud hwn, llallig arall. Ond, whatever. Anyway, dwi ddim yn mynd I editors. Anyway, oes gennau popeth. Ie, gennau bwtiau allweddol. Okay. So, dwi angen cael clefydd. Ia, dwi wedi dweud o'n iawn, mam. What? Pam ys I wedi gadael fy'n hynna? Okay. Dwi'n lot o pesach o rwan, dwi'n gwybod pam, jyst dwi yn. So, yay! Oh wait, pam ys I prynu 2? Prynu? Pam ys I cael 2? Actually, dwi angen cael stasion creu. Dwi'n gael fo'n stasion creu achos dwi'n gwybod beth I crafting station. Achos gwneud ydi craft, no, dwi'n gwybod. Ond dwi am mynd I fewn I fyna. Dwi just yn mynd dig. A wedyn dwi am smasho fewn. A wedyn dwi am ddwy'n gyd o materials. Yeah. Dach chi'n gwybod y trick mwyaf fi I Minecraft ydi peidiwch ag mynd I lawr. Ond dwi just yn neud hynna weithio. Dwi just yn neud o, chos dwi'n gallu. Ond cyntaf, beth dwi angen neud, ydy dwi angen neud lot o stwff wedi neud allan o graig, so dyna pam dwi just yn cymryd allan lot o hwn, os dwi'n gallu. Yeah! Just darllen hwnna, post o'n fideo, and just darllen hwnna. Different tools are better for different materials. You should pick a pickaxe. Oh, by the way, I think wedi codi. Yay! So dwi ddim exactly wedi wneud dwi ddim exactly wedi wneud treehouse, ond dwi wedi wneud tŷ sydd hefo treehouse arno fo. Sorry. Dwi angen cael FE yn y periodic table, sef iron. Oh, dwi'n gwybod hynna. A dwi'n blwyddyn 7. Yay. Wel, da chi'n wondro bod dwi'n blwyddyn 7. Anyway, dwi'n cael pren... Na ddim. Okay. Yay, dwi'n gallu gwneud hwn. Yay. What? Yeah, dwi'n gallu gwneud hwnna. Ond dwi'n mwyn gwneud hwnna, chos dwi ddim eisiau. Okay. Wait, ne! Dwi wedi wneud o. Dyna fo. Dwi angen cael pyn bach o heiarn. Heiarn ydi o.
Oce. Ie. Dwi'm yn gwybod os mae episode 2-3. Wrth gwrs bod o allan. So ie, just so off mae yna rhyw episode 2-3, 1-2-3 a 4, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n cael 2-3 allan o fod yn blwyddyn 5-6, ond ydych chi'n barod wedi gweld nhw? Well ydych chi weld nhw. Okay. So, dwi'n mynd i fyny o'r mynydd, dwi'n mynd i fyny o'r mynydd, dwi'n mynd i fyny mynydd, mynydd, dwi'n mynd i fewn i mynydd, yay! Wait, okay, so be dwi'n angen cael? Dwi'n angen cael hwn, a hwn dwi'n gwneud tortiaid, dwi'n gwneud gola, diwrnod un ar y diw creu golau, dwi'n mynd coelio'n diw. Dwi'n mynd deud bod dwi'n cysau pobl sydd ddim yn licio diw, dwi'n mynd coelio'n ddo fo. Yay! By the way, pos os ydych ni addysg gref, hi dy'r gora. Mae hi'n amazing. Mae mor siaradol. Yay! Oce, os na un beth a ben... Wel, dwi'n mynd meindio. Batman! Sorry. Mambo. Hopefully bod hwnna'n mynd i cael go. Ell mae o. Sorry. Sorry, dwi'n just yn licio neud hynna. Yay! Sorry, dwi'n gwneud cactus gwyrdd. Hwna di enw fo, cactus greens, mae cactus gwyrdd. Lle mae o? Sut dwi'n cael cactus gwyrdd? Ti be, mate? Ti be? Ti be, mate? Okay. What? Okay, dwi'n mynd i, okay. So, yeah, di finally yn gallu... Dyna fo, dwi'n popio hwnna'n... dwi'n popio... Okay. Okay. Dyna fo. Wan, dwi'n mynd i gysgu. Yay! Whoop, whoop. Okay. Ydw i hefo unrhyw... Okay, dwi'n gwneud gwydr. Sorry, gynnau 2 project yn mynd ymlaen. Project? Dim project, gynnau 2 beth. Fel, os dwi'n chwarae ben fy hun, gynnau fel... Okay, dwi'n gwneud hwn, dwi'n gwneud llall, dwi'n gwneud hwn ar y garall a rhywbeth fel hynna. Ag wedyn... A wedyn fel... Fel dwi'n dweud, oh my gosh, dwi'n gwneud hwn, a wedyn dwi'n neud i fyny wneud rhywbeth arall. So, dwi'n gwneud rhywbeth hefo'r brewing stand. Stand, stand... Dwi'n yn gwybod. So, hwn yw episode 8. Ac bydd episode 8 a 9 technically yn un episode, achos mae 2 nhw am fod yn fach. Achos dwi'n gweithio ar banner fi. Yeah. So, sy'n deud. Oh, yay, gola. Okay. So, pren... Dyna fo. Cynta. Ydw i'n gallu dyna fo? Lle fysa'n gallu gwneud torches?
Wel, dyna fo yn fyna. Ond... Dyna fo... Ie, gwneud 48. Okay, dwi'n gwneud yn fyna. Fyna. Ac yn y nos, dwi'n hwyd nhw. Oh, sorry. Mae'n wedi bod yn bach o technical issues. Ac ar yna adfynd ar, page gwahanol oedd ar computer. So, yeah. Is i mesio fyny, okay? Da chi ddim yn cael dyd yn byd, okay? Dwi'n gwybod bod ni'n twpsyn. Okay, dwi'n meddwl dyna ddigon. Dyna fo. Ond dwi'n popio. Yn y fyna. Ac yn y fyna. Yn y fyna. Yay! O dan. Okay. So, oedd yna'n hilarious. Oh no, nothing am Dettol. Dettol, power and clear. Okay, dwi'n mamsio a neud eto. Okay. So, dwi'n agor y ffens. Wel, dwi'n mynd fyny. What? What? Okay, dwi'n mynd I fyny. Whee! Okay. So, boom. RKO! Sorry. Okay, so dwi am mynd I fewn i'r... Oh wait, na, dwi angen bwyd. Well, ydw I fynd I lladd stwff. Montage! Just kidding. Na, does na ddim fod yn montage. Okay. Yeah. Dwi'n meddwl bod dwi wedi lladd popeth. Dwi ar easy mode. A dwi ddim ar peaceful. Ac mae na ddim lot o stwff. Okay. Sorry, okay. Okay, dwi'n gorau safio hwn. Okay. Fyny fyna. Oh my gosh! Okay, dyna fo rwan dwi'n coginio fo. Achos enw fi di soti si just geary. Dwi'n yn gwybod lle geisio nhw na o. Dwi'n meddwl mae o Nintendo. Na gyda ddim lot o fwyd. Ges dwi'n yn bwyta pyn bach efo. What? Dyna fo. Superpower! Turtle power! Sorry. Teenage Mutant Ninja Turtles. Turtles in a half shell. Turtle power. Watch it go, shake. Being funny. Dwi'n really gonna stop out that canu. Cos fe dwi'n canu, fwy amser dwi'n lostio hefo chi, okay? Thank you. Dyna fo ag... Yeah! A rat! Pam ddim! Digon agos. Yeah! Da chi'n dallt? Hwna, y steak, yda'r peth. Dwi ddim angen defnyddio pren dim mwy, a dwi ddim gorfod torri lawr fel cadeirio iddo fi fyw. Dwi'n funny. Anyway, just kidding. Anyway, lle ma bwyd fi? Dyma bwyd fi.
Okay, so dwi'n rhoi stwff yn fyna. Yay! Okay, so. Be dwi'n gwneud? Dwi'n mynd I fewn I y thingy. Ond cyntaf dwi'n gennau touches, gennau popeth, okay? Dwi'n mag gennau popeth, gennau bwyd, gennau crafting table, gennau sword, gennau ma cobblestone, a mynd gennau stwff. Actually, well iddo fi storio fo. Achos dwi'n swaglyd. Achos enw fi Mae Cwldwd fa, and John Cena comes with the RKO. Oh, the crowd goes wild. Oh, yeah. Oh, get wrecked. Sorry. My name's John Cena. Ac dyna diwedd episode 8 bod yn Mae Cwldwd.